Rai na lahkawng hta, pru sa nna amyu baw shagu hpe sapwe shatai na, ndai gaw Madu Yesu Hkristu si ai kaw na bai hkrung rawt ai, shi a sape ni hpe hkum shatan dan ai, ya ndai lup kaw sa yu ai, dai kaw na n nga sai, hkrung rawt sai, ya dai ni anhte Israel ga de du ai ni gaw mu yu na re i, ya nang gaw Israel ga du yu ni mung lawm na re. Gaja wa Madu Yesu Hkristu a lup, shi hpe lup makoi da ai, dai gaw, hpa moi mang nga, dai kaw na hkrung rawt mat wa sai. Ya ning rai Madu, shi nan gaja wa hkrung rawt nna, shi a hkumhkrang hpe sape ni hpe madun dan ai. Shi gaw htaw Galile mung de wa la nga na, sape ni hte dai kaw hkrum ai. Dai shaloi Madu gaw, Yesu gaw gara hku tsun ai. Ndai gaw bai si ai kaw na bai hkrung rawt ai hpang matsun ai mungga re, Mahte daw kaba 28 ndai gaw. Dai majaw ndai jahtum na ga re, ndai anhte kanu kawa ni mung, n nga mat wa na rai shaloi, anhte kashu kasha ni hpe law law, dinghta ga ntsa asak, ndai n-gun ja na naw sharin shaga shaloi, anhte kashu kasha ni n madat ai law law nga, rai timung, kanu kawa ni wa mat na aten rai sai. Jahtum na ndat ga ndat hpe gaw, anhte kashu kasha ni gaw grai manu shadan ai re. Nye nu nye wa ni ndai hku tsun kau da ai, si wa mahka ai, jahtum na nu hte ga re. Yesu Hkristu ndai e, anhte kachyi mi hti yu ga, Mahte daw kaba 28 daw kaji 19 hte 18 kaw na ngai hti na re. Kachyi mi, Chyum laika sharin la re majaw, anhte yawng jawm hpaw na i, jawm hkaja ga. 19 ram kaw na hti na, dai sape 12 chyawm gaw, Yesu shanhte hpe hkang da ai Galile mung na bum de lung mat wa ma ai. Shi hpe mu mu yang, shanhte nawk mu ma ai. Nkau mi mahtang kam shut nga ma ai. Shing rai, Yesu shanhte hpang de sit sa wa nna, sumsing lamu hta e mung, ginding aga hta e mung, up hkang na ahkang nlang hte ngai hpe ap ya ni ai. Dai majaw, nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a mying nsang hta shanhte hpe hkalup jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu. Dai hta kaga yu mu, lamu ga a prat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat wu ai. Madu Yesu Hkristu hpang jahtum na htet da ai ga re. Dai majaw anhte myit sha tsun ai, anhte kashu kasha ni mung hpang jahtum kanu yan kawa, dinghta ga ntsa kaw na i tawt lai mat wa na aten hta, ga naw lu shaga da ai, htet da ai ga dai hpe gaw, grai lu shadan ai re. Mi nang gade n madat yang n madat, jahtum na anu ndai hku htet da kau, awa ndai hku htet da kau ai, ndai hpe grai ahkyak shatai ai re, anhte ngam nga ai kashu kasha ni. Nye a manang langai wa nga ai, anhte hkawng kaw, moi anhte naw ba wa ai re i, asak aprat n ram sai, asak gaw 22, 23 ning gaw rai nga ai, sumtsaw rai ma ai, grai tsawra hkat ai. Rai timung, kawa gaw myit nau n hkrum ai, dai shi a kanang jan tai na hpe, re shaloi gaw, hpang jahtum e kawa shi si wa na rai htet da ai, ma e, awa dinghta ga ntsa kaw nna lawt mat wa ai rai tim, nang ndai shayi sha hte she nga na rai taw gaw, awa sumsing mungdan ntsa kaw nna grai myit n pyaw na re yaw nga htet da gaw, dai majaw nang ndai num jan hpe hkum la yaw, tsun da gaw, num jan mung chye ai. Re shaloi gaw, anhte gaw manang ni rai nga gaw, i bawng sai, gara hku di na, grai tsawra hkat ai sha lahkawng, i, rai timung, jahtum e gaw, du na hku tsun ga ai yang, dai lam ram hte rai nga, nan lahkawng pyaw na mung n tsun, i, kanu kawa a chyeju n lu na hku myit hta dai hku hkam la ai, grai pyaw na ya sha lahkawng, dinghku n de ma ai sha lahkawng, grai chye na ai bai hka mat ai, rai timung, dai ni du hkra grai karum hkat ai na, i, anhte manang ni sha rai nga taw nga ma ai. Dai gaw hpa baw re ai ni, ya ndai matsun zawn rai nga ai. Kawa hpang jahtum na ga hpe, ndai hpe hkum la yaw, atsawm tsun u. Anhte manang ni hkan tsun ya, shanhte gaw grai tsawra ting chye na hkat. E, ya ngai hpa hpe tsun mayu ta? Anhte hpe mung ndai re, jahtum na Madu Yesu a ga ndat rai nga ai. Dai majaw ndai hpe anhte kadai mung manu shadan ai, ndai gaw Yesu a jahtum na ga ndat rai sai. Dai majaw, nanhte pru sa nna amyu baw shagu hpe sape shatai let, dai anhte kamsham ai ndai nawku hpung hpe Karai Kasang shatsam da ai lam re. Dai majaw, ndai shara gaw, kru sa nna amyu baw shagu hpe sape shatai na, ya, ngai gaw ndai sape shatai na, ngu ai shaloi gaw, ya, ndai htawra maga jahtum na daw de i, anhte ndai nawku hpung kaw e, ndai Madu a masum hkang da ai law law kaw na, anhte gara hku hkam la ra ai daw kaw, bai wa shaleng na re. Dai majaw, ndai shara gaw amying ngu ai hta, nambat langai gaw mungkan ting hkaw tsun dan lu na, lahkawng, kru sa nna amyu baw shagu hpe sape shatai na, Madu Yesu a dabe nan shatai hkra i, kamsham wa hkra galaw na anhte ni a myit re. Nambat masum hku na, n-gun atsam dagraw lu na matu naw la, aten ahkying naw anhte hkam la ra. Ndai Luka laika daw kaba 24 daw kaji 49, ndai mung Yesu bai hkungrawt ai hpang na mabyin re. Ndai gaw Luka laika daw kaba 24, daw kaji ngai 46 ram kaw na hpyi mayu ai. Ndai mabyin gaw i daw kaba 24, ndai gaw, htaw Yesu si ai kaw na bai hkungrawt mat wa ai shaloi, Yerusalem mare kaw na dem 7 lam tsan ai, Emau ngu ai mare de marai lahkawng tsun jahta na wa mat wa ai. Yerusalem mare kaw gaw i ndai Yesu si ai kaw na bai hkungrawt ai ngu tsun na, shanhte tsun ai dai hpe na na dai marai lahkawng gaw lam hkawm mat wa ai. Dai shaloi Yesu gaw, dai kaw hkungrawt na shan lahkawng lapran kaw rau jawm jahta na wa lam le i ndai Luka laika daw kaba 24 gaw dai re ai. Daw Emau ngu ai de wa wa lam gaw jawm tsun jahta shaloi Yesu gaw n chye n zawn, "Nan lahkawng hpa kaw jahta mada? Tinang Yerusalem mare kaw dai lam ting Yesu ngu ai wa si ai kaw na hkungrawt ai nang n na i? Nang rau tsang nga hpa nga i?" Rau jahta na wa mat, jahtum mi dai mare kaw du re shaloi gaw, dai na nang kaw yup ga nga, shat sha shaloi mahtang Yesu gaw muk la, dai na ahkyep alep jaw na sha shaloi Yesu re, dai shaloi mu na, Yesu dai kaw na mat mat ai. Dai shaloi shanhte gaw bai nhtang wa nna, sape ni hpe bai wa tsun, kaja wa Yesu hkungrawt ai hpe an lahkawng nan mu saga ai nga i? Ndai mabyin de, ndai mabyin ngut mat wa ai hpang, matut nna ndai shara gaw, Yesu gaw ndai kaw bai shatsam ai lam i, ndai gaw, shaloi ndai daw kaji, Luka laika daw kaba 24 daw kaji 44 kaw na 5 de ngai hpyi mayu ai. Shaloi shi gaw Mawshe a tara hta mung, myihtoi ni a laika hta mung, Shakawn Kungdawn laika ni hta mung, ngai hpe sha-ang nna ka da mada yawng gaw dik lu na ra ai, ngu nna nanhte hte rau naw nga yang, ngai nanhte hpe tsun ni ai, nye a ga gaw ndai rai nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shaloi, Chyum laika ga ni hpe chye na lu na matu, shi shanhte a myi hpaw nna, hpaw ya nna, Hkristu gaw ni nkri hkam nna masum ya du ai nhtoi e, si ai ni kaw na bai hkungrawt wa na ra ai lam mung, Yerusalem mare kaw nna masha amyu baw shagu hpe yubak raw dat kau ya lu myit ga, myit malai lu na lam hpe shi a amying nsang hte hkaw tsun dan lu na mung, ning nga nna ka da nga ai. Nanhte gaw ndai lam ni a sakse rai nga myit dai. Yu mu, nye Wa a ga ndat nanhte a ntsa e ngai shangun dat na ring ngai. Nanhte chyawm gaw matsaw ningsang de na n-gun atsam dagraw la lu ai nhtoi du hkra, ndai mare e naw la nga mu la, ngu nna shanhte hpe tsun dat mu ai. Ndai shara gaw, nanhte chyawm gaw matsaw ntsa de na n-gun atsam dagraw la lu ai nhtoi du hkra, ndai mare e naw la nga mu la, ngu nna shanhte hpe tsun. Dai majaw, anhte a maga hku nna aten la ra ai hpe gaw, sasana galaw na, ngu ai shaloi, amying hta aten atsawm sha la nna, hkyen na ndai ma, anhte myit ra ai, majoi byung dai myit rawt na galaw dai hku n rai. Atsawm sha anhte gaw myit hkut na i sa wa ra. Ya ndai sasana galaw mana mung i daw mi anhte Kachin ni kaw sasana sa wa ai labau hpe hkachyi mi tsun sai. Loi ai gaw, nye shanhte ma matsam maram, law nang de wa du ai ni a laika ni jaw dat na, wora kaw na ndai ni a ntsa gaw matsam maram nna, aten la nna, sa wa ai. Dai majaw anhte gaw galaw sa na, ngu ai shaloi gaw, anhte yawng aten ahkying la nna naw na ai. matsaw ntsa kaw nna atsam hpe naw hkam la ra. Dai gaw, Karai Kasang kaw na anhte hpe shangun ai masing hpe anhte atsawm sha chye na nna, aten ahkying la nna, hkyen ra ai lam hpe tsun ai hku re. Dai majaw, sasana galaw na ngu shaloi, anhte hkut hkut nai nai, aten ahkying la nna, bawng ban ra ai lam hpe ndai chyum laika hku na matsun ai hku re.